umutima w'ubutwari. Umutima w'ubutwari shenge ni uwa kera kare mu rwacu, ni umurage mukuru wacu, si umuhahano w'imahanga, niyo mpano turagwa iteka. Oya ntuwubariziye ahandi ngo urengere muri rubanda, kandi inkomoko ari Rwanda kuva kera kare rucyanda, yewe rutaragira n'imihanda, bacogoga ya mabanga y'imisozi myiza yuje uburanga, bagicyama ibiba n'ibishanga, ntawari uzi iryo rage ryiza kari uwo mutima w'ubutwari. Bararurasa nijoro n'umunsi nta guhema ngo baruhuke, baruhera iburiza bwarwo, barucyuriye mu busozo, bahahanga Rwanda nziza. Rwanda yacu ibaye ubukombe, Gihanga nayo yabaye intwari, irage rya mbere ubwo riravuka, mutima butwara ubwo uradutaha, urwiza rwacu ruratubera. Mwatugwirije amashyo yose, amata buki mugwira, ubukiri Rwanda murarugwiza, amahoro hose murarutaka, amahoro iwacu asaga intango. Bene Imana dutora umwiza, kurwitangira biba intego, abataneshwa bararurwana, baritanga ubwo baratsinda, intsinzi Rwanda ziraririmbwa. Impeta gitwari barazirandwa, imidende impotore bazirabaranga, gucanirwa uruti biba umuhango, umutima butwara usa n'igihango, wawuteshutswa heza intango. Erega amateka mbanye inyanja, ubutwari Rwanda bubaye intero, abato cyane barabutozwa, mu kumasha baba barenzi. Aho umurage wundi ubwo ntuvutse. Nsuhuriza imanzi z'urugero, ndabukira imena z'umumaro, ndabakumbura nkabaririmba, singoheke ngo sinzire, ntarusi ikivi mwatuboneje. Mwararurwanya ubu ni ahacu, umutima butwari wo wabaranze, ntitwateshwa ngo uducike, ubwato twabato n'ubwo utwambutse iyo kure heza, aho izarurwanya iyo zitetse, zirenze ingenzi twebwe abubu, twivuga ibigwi n'imyato, haba akamaro ku barwo cyangwa kurukuza ubwarwo. Shenge ntuzabe ugiteta ngo sinamenye nari umwana, yewe sinzi ihero ryo kurwana, cyane ko teka nabaga ndyamye, nategereza ameza akazayo nkaya. Ndarahiye ntuzagira ijambo, uzaba ucyambaye za njamba, abo usanga bose bakiguhinda, rwararemye ureba nta muganda, waronka ukirohera mu nda. Niko aho imanzi uzaba uzizi, za ntwari urugero z'akamazi, babarashi bose barurwanye, amagara yabo bakayatanga, ngo u Rwanda rukunde rweme. Umutima w'ubutwari warabaranze, gisati hinga njye ku mukondo, impembe zombi barazikwira, mu kumasha bashyira kera. Rwigema disi ruramujyana. Disi yarafoye ibyo kwikwiza, ararekeragira ubwa keshi, arabagusha ababisha benshi, intsinzi bose bataha mu nda. Intwari rugero iti nimukomeze. Umugaba waza atashye ijabiro, umutima butwara urabakomeza, intambwe ibere ibaye ndende, bararwana byo kudatinya, bararutsinda amanywa y'ihangu. Impanzi intwari z'urugero, nimuramuke mwararurwanye, umutima butware mwaturaze, abato twese twarawutoye, ubu duhinguka niwe udutatse. Nkumbuye amena z'u Rwanda, reka nziramutse mbone gutuza, mbahonge rwose ikuzo bakwiye, bagaba rukundo ruzira icyasha, mwarakoze turabashima. Mwami wowe nyir'u Rwanda, wararukunze kugeza utanze, uratugabira tuzirikana, ururo twese turaga ishuri, ubumwe Rwanda buradutaha. Rudahigwa Imena y'urugero, mukunda Rwanda warugira, imfura mu bami bakamazi, waruramvuye mu makuba, rwimika iteka mu mahoro. Wigabye karere badushoka, turamanjirwa tubura intaho, tubunze imitima turaheba, umutima butwari waturaze, ni impeta batiteka tudasiga. Rwagasana se musige? Oya. Uwarukundiye abarwa akabuhara, bamuhatse kera ntiyateba, ngo atandukire barunyage, umutima butwara uramutaha. Mucanziga inzika n'urwango, mwiringira Imana wa rurema, uwiringiye Imana imena mu beza,
uwanze ikibi cyane akanakirwanya, mawe uzagaruke tubyine intsinzi. Niyo itegeka rurigero rw'abarezi, uwimanya abarwara bizira, ntiwaziririza ngo batiyo, ibyo gutesha ukubitaho, uwo mutima waraturanze. Abanga kubiri b'inyange, inyange n'Imanzi Imena, urugero rw'abato batari gito, abakomeye cyane ku isoko, bati twese turi Abanyarwanda. Nyumva disi nge nkwibarize, ko barurwanya ubwo udahari, bakarutsinda ntibatebe, amagara yabo bagaheba, umusanzu wawe ubungana iki? Ntiwasanga ubugitega, ubutwari bwawe ni muhebe, inama zawe ari rekashwe, ubeshya aho uri ngo urakora, kandi iteka uri guteba. Hoya se kandi winseka, nkurora iteka mu bitebwe, ikikuranga ari ubunebwe. Haveje imbwebwe zitayanywa, utayahaye uruturagwa. Umutima butwari wo turagwa, ni ugukura iyo wahabye, u Rwanda rwacu rukorere, Abanyarwanda ubakamire, maze iteka tugukuze. Ngwino b'ingenzi y'umumaro, umutima butwari w'urugero, ubera ingenzi abarotwe, dushira ikena nko mu Mena, umurage wundi wimikwe. Murabe mwumva rungano, rubyiruko beza tungana, ni mwebwe disi ndaritse, gucumura haro twarazwe, uruhare rwacu rwubahwe. Umutima butwari ntituwute, uduhora iteka mu mitima, ishyaka ryarwo dukurane, tungana ingenzi mu ngiro, ejo hazaza twubahwe. Rwanda rwiza rw'abahizi, Imena n'Imanzi zubahwe, ingenzi shenge zubakwe, icyuho numva ntikihabe, kandi abarwo tubyiruka. Ngaho shenge mwimanye, tuzi iteka heziyo, intwari zose z'umumaro, izarurwanya nta nyishyu, zikaruraga mahoraya. Ngabira nanjye ubungeri, ndubera iteka umwungeri, ungabe iteka mu b'ingeri, undinde kandi imihengeri, nkorere u Rwanda nkunduru. Reka Rwanda ncutse aha, umutima butware nimike, n'intebe iteka unyivune, nkorere u Rwanda ntagomwa, rukomeze rweme nejiyo. NSANZIMANA Emmanuel, RWAMASIMBI.